Shey, my people, something dey happen o. Another one don land again for our cabal. Now Mary don come out, come break silence concerning wetin dey happen for social media and wetin dey happen for Lord of Lemon Saga Mansion. Now, my people, make una listen and share this video. Make everybody know wetin be say Mary come out come talk. Now, as e dey happen so, Mary say many people dey always dey talk am, dey say, "Leave Lemon house, leave Lemon house." Say this one wey e be say people dey talk, no be people go tell am wetin be say she go do. If she no dey okay for Lemon house, she go move. If she move today, no mean say she dey down. She no wan make mistake for her life wey e be say leave Lemon house, maybe things go come good for her or e go come become worse to her. So she know wetin be say she dey do. Say many people dey talk about wise one, wise one. Say there is nobody, nobody on earth go stop her for moving with wise one. Say because both of them na dem dey into business partner, na business partner be that. Why? Because na two of them wan take Mary the mechanic to another level. Say this one wey many people dey talk, dey talk, dey talk, im dey look am say dem no know wetin dem dey talk. My people, make I no go forget to greet all my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is latest Aproko News TV, aka Endurance Y Gist. Like this video, share the video, follow this page if you never follow, so that make you dey hear everything wey e be say e dey go on. Now, Mary don come out now say wise one comedy wey people dey always dey drag for social media, say maybe wise one get wetin be dey do with Mary. Say two of them no get anything. She no dumb reach like that to say she go get something with wise one, go come post am for social media or dey bring wise one come out. If at all say she get something with wise one, she na she go distance herself for wise one. Nobody go gree see two of them for together. No dey talk of say they go dey come out for social media. Say no. Say she na married woman. She no say make anybody no reason wetin be say dem dey reason. Say well, because she know herself, she no get anything with a wise one. Say for people dey say Mary get apartment. Say yes, she get her own apartment where she dey live. Say with nobody know the apartment. Even go reach Lemon, Lemon, nobody know the apartment. Lemon no know there. Hey, Mary, eh? God, as that is, the girl dey bold. Mary dey bold. Say many the way many people take dey talk say she too dey bold. She no get respect. Say why? Because she no go dey make you dey lie up on top of her head. Say make she no come out, come talk. Say when she come out comment for the first time, second time, say from there im go come do video. People go come say she dey rude. Say if you wan advise her as a daughter, make you put your advice, at least make you talk to her as daughter. No be the one wey you dey advise her, you go dey bully her. Advise her, you go dey try to mock her with her condition. Say no, she dey fine. She dey fine. Say no, she no even know whether things dey happen. Say because many people dey drag am, Lemon no dey okay, Lemon no dey okay, moving with wise one. Say this wise one wey una dey fight for now, say if Lemon get where he dey go, na he and wise one dey gather dey go. Una dey say Lemon no dey okay. He dey okay well, for Lemon house, for Lemon to bring secretary to her own. Say she no still dey okay. Lemon know say she no dey okay. Say even the way wey we all dey talk about this issue, Lemon no dey reason all those things wey we dey reason. Say na he know how the abomination take enter. You when you go carry a woman come, side chick, a secretary come your matrimonial bed, why you see, you feel say abomination no go dey your house? Na you see abomination, na you still carry the same abomination come. Hey, my people, wahala dey o. Lemon, I dey talk am, these two people, eh? Dem go see story tell their children. My people, dem go see story tell their children. Lemon and Mary no go fit leave each other, no matter anything. She talk am say she know Lemon. She know Lemon. What if say maybe make e comot na Lemon wey una dey feel so, feel for am so, Lemon go cut chain. Say she know Lemon. Nobody, if e no dey comfortable, person God go know say she no dey comfortable for here. God go direct the right person come. When e be say go move am comot for Lord of Lemon house. Say now, say he no know whether things dey happen. Say she no know whether things dey happen. Say Lord of Lemon no know e house as we dey talk. Lord of Lemon no know her house. Say na so if you wan still build house, na so the thing go still be. Lord of Lemon no go still know where she build her house put. Say this one wey e be say we dey talk say dem dey okay. Say if Lord of Lemon no dey okay moving with Wise One, make Lord of Lemon still reason am. Say she no still dey okay. Move, bringing secretary to your house. Say she no dey okay. So my people, this their matter, eh? Matter dey here o. No be wetin dem dey use 1 year take dey finalize o. Na so we go talk am, talk am, talk am. Their children go come grow meet this matter. Me, I know say why Lemon no go fit leave Mary. All this one wey him dey talk na under kaya matter, under a influence of voodoo. Na him Lemon dey talk. Of a true influence of kaya matter, na him take dey talk. You understand me? So Lord of Lemon know say there is no way if Mary just carry bag na say I dey go. If he just say okay, bye. The next thing wey Lemon go do na to call Wise One, call Alex, Alex, Alex. I tell una now, if I talk now, I go say I don talk. Mary don carry bag dey go on now. Una no go come talk now. Una no go come talk now. No be say if I start now now. Na so e go take drag all of them enter the matter. Dem go come dey beg Mary say you rest. Lord of Lemon no go fit leave Mary. Lord of Lemon, even Mary sef no go fit leave Lemon. Two of them, eh? We just dey talk our own, just the way the thing dey pain us for body. And Mary suppose to dey understand say na the way the thing dey pain us. You understand? Person tell you say Mary leave because the thing dey pain her. You no know. You no know. You fit know say, you fit just say na nothing dey happen. But people wey dey, because of the love and care wey dey even love you, wey dey care for you, you suppose dey even dey reason am say this thing wey e be say these people dey pass through so, na really love, true love na im dey take dey pass am. You know, dey try to dey do all those things. So you go dey reason am, okay? No dey say people, no dey dey rude to people. No dey dey rude to people. I even like am when you say you get your own apartment. When you feel say you want just clear your head, go there, go rest. Go there, go rest. You go rest. Person wey e come in a way wey e be say e no dey meaningful. A time will still come, the way that person go still comot, e no go still dey meaningful. And e still talk am say, he when e dey say abomination, abomination, whether he dey follow the secretary wife, whether he dey follow am dey go anywhere wey be say that one dey go. No, e no dey follow. Me know say Joy like that, Joy can never stay without Joy no knack. Joy no dey stay. Joy know wetin be say na true, just money matter make Joy dey that place. Money matter na im make Joy dey. Of which Lord of Lemon suppose to understand. Not that Lord of Lemon no understand because of influence of kaya matter make am no come. E come, the thing come cover im own eye not to know wetin e dey do. For him to face who suppose to face, e go use am. The thing go come carry e face go another place. The thing go come carry e face go another place. Because of this their matter, their family people no even happy for the way Lemon dey treat Mary. They no dey happy. They don look. Then they feel say maybe when I say I be partly Igbo, partly Agbo, they go accept me say e know our tradition. Na lie. Na lie. Na there they even, Joy even busting everything for the side of Lemon family. For the side of Lemon family, dem be think say na Igbo na dem dey run show with. Dem no know say a time will come, even you go go marry Oyibo come, Oyibo go dey favourable more than your own tribe. Na so e dey be. Hausa go dey favourable than your own tribe. Person wey you know reach house, na so e dey be. This life, eh, you use language say make you take your tribe take marry, you go go fall victim. Go fall victim. Lord of Lemon suppose to know say the time wey this thing come reach like this, no be say me and this girl be. Why can't I go that, you know, try to go forget everything? Make we go for start again from where we for end am before the gbas. Sometimes person dey make mistake. When you make mistake, you try to correct him. Now, Mary don come out now. Dey say there is no way o. All those one wey we dey talk say leave, leave, leave. She no dey leave. She na she dey inside. They say she know say una love am, say but she no get wetin where she dey go. If Lemon need peace, e go go carry who we carry come house go go remove am for house. If you no need peace, na so dem go dey till the time when e go take come out for her own mind, say make her leave. Say but the day when e go try raise hand for am, say lemon even know say wetin go come out dey, e no go dey okay. So my people, na wetin be say e come out na this o, say wise one, both of them, na when dem go take carry Mary the mechanic go the next level. Say even lemon know about it, where dem wan take carry am, as dem wan take carry that their comedy go another level to make sure say people know about that comedy, people know say yes, dem dey do something. Say na wetin both of them dey work hand to hand to do. Say why she wan make am on her own, she wan make am, e no wan depend, she no wan depend on anybody, she no wan make Lord of Lemon sweat even dey anything concerning wetin be say she dey do. My people, these people, I no really know wetin they do. I no really know. I no know. Those days, two of them na five and six. Quarrel come to even come settle, the thing come get how e dey be. My people, share this video, like the video. Na wetin be say e come up, na im be this. I say make I come quickly drop am for my amazing people. If you never follow this page, please follow, like and share. Na here we dey talk am the way e be, without we no dey even dey sugarcoat any matter. My people, things dey happen. Lord of Lemon, I advise you, this way you are going now, it will not bring peace to your own. If you want to have peace in your own, you know what to do. I told you the other day, make you free one, let one go. You understand? Or you said you want to marry two wives. There is no way you can keep the two at the same house. It can't happen. You understand? It cannot happen. Say because your wife talk am outside, you no wan make him dey go close to anybody. You no wan make she dey even greet. When she see, when Lemon see her with a wise one, wey dem dey even dey talk for live video, Lemon eye change, begin come dey even dey fight am, dey tell am say why you go go close to Alex. No talk am say na wise one. This one na Alex now, the elder brother wey Mary even go close to am. He say the thing bring heavy gbege for them. No talk am say na Mary, wise one. Say Lemon no want make she dey greet anybody or neither close to anybody. Na wetin be say dey go on. So my people, to tell you say Lord of Lemon na jealous lover. The thing dey chop am for body, but she dey do, him dey do the one wey dey pay person. You know say you be jealous lover. Why you comot go bring another person? If you dey jealous, you no suppose to even do anything wey be say e go hurt you. Eh? Now you go prank person. You go now you prank your wife. When your wife come prank you, e come become another thing. You make enemy with that boy, that dogoyaro, call am aboki. You make enemy with that aboki, and na you start all those things. Na you start am. So my people, na wetin be say dey go on na be this. Mary say make una calm down. Say she dey okay. Okay, she no dey go anywhere. She no dey go anywhere. Make una calm down. So more we will see how e wan take dey. God bless you all for watching. Share this video, leave your comment for comment.